bangunan mesti barait satu dengan yang lain, saling tulung betulung, kokoh mengokohi, supaya jangan sampai ada nang gugur, jangan sampai runtuh. Inilah usaha-usaha kita supaya jangan sampai sesama orang beriman, sesama orang Islam runtuh gara-gara kita. Jadi kewajiban di dalam hadis ini adalah menulungi. Seperti kasau lawan apa ngarannya tihang, itu coba tukang takuni mesti basatunya. Limbah itu pulang bujuran, basatu juga pulang. Nah, tihang ada pulang namanya tuakan. Kemudian pulang tihang nang di bawah supaya basatu ada tungkat. Tungkat pulang nang menyatuakan sebuting kelawan sebuting itu ngarannya adalah galagar. Kemudian lalu diandaki papan supaya basatu papan ada pakunya. Lantai ada pakunya. Atap lalu basatu, coba lihat atap misalnya aja atap sirap. Nah, dipasang sebuting rapat diandak di atasnya pulang di antara sambungan tadi supaya jangan miris. Diperhatikanlah bangunan-bangunan itu jumlahnya, hadis Nabi sedikit aja. Sama lawan satu bangunan pintangan memperkuat satu dengan yang lain. Jadi kada boleh kita ini merusak perkuatan kita, persatuan kita. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, riwayat Imam Bukhari Muslim juga. Sabda Nabi, matalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim matalul jasadi idza ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahri wal humma. Contoh orang yang beriman pada bakasih sayangan dan bersatu padu mereka itu sama lawan satu jasad. Jadi kalau orang beriman itu hitungannya misalnya di rumah 10, itu hukumnya hanya satu aja. Atau di kampung orangnya 1000, itu hukumnya satu. Sebab sakampungan orang beriman aja. Lamun ada di kampung 10 nang kada beriman, 90 nang beriman, nang 90 itu jadi basatu, jadi seperti satu jasad. Pintangan mananya seperti satu jasadnya? Pintangan apabila sakit satu anggota niscaya membawa kepada nang lainnya ikut merasakan kurang guring dan ikut merasakan panas jua awak. Memang kalau kita misalnya serangan flu, lalu awak kita itu panas dingin, kemudian lalu jadi garing saikungan awak, matan salisma aja sebutin, jadinya seluruh badan kada nyaman. Nang kayak itu juga kalau di kampung itu orang beriman berataan, saikung ada nang garing, lainnya ikut serta mendoakan, ikut serta membantu perongkosan obatnya, ikut serta berataan sembahyang hajat baca yasin salatan kamilah, mendoakan semoga nang garing itu selamat. Jadi kada boleh kita itu diam aja, kada boleh.
harus ada usaha mendoakan sesama beriman, sesama Islam. Mendengar kabar misalnya ada orang Islam di sana jauh dari kita di sini di Palestina umpamanya diganggu oleh orang kafir, kita di sini umpat jua kada karuan guring, kada karuan makan, bawirit mendoakan mudah-mudahan Allah mengangkat akan ujian lawan orang beriman nang di sana. Mendengar pulang ada misalnya orang beriman, orang Islam ditangkap orang, kemudian dihukumakan orang, padahal inya itu bujur cuma difitnah, dizalim aja. Lalu umpat jua kita bersedih hati, lalu kita berdoa kepada Allah, karena memang tidak ada kita hanya kepada Allah, kada boleh buka kepada manusia. Apabila dapat bala musibah, kita ingatkan Allah bersifat qiyamu binafsih, amalannya kita mengharap kepada Allah. Apabila kita mendapat sesuatu bala musibah, ingatkan kewajiban kita mengenal Allah Ta'ala, bersifat akan hayyun dan hayat, amalan kewajibannya bertawakal kepada Allah. Jadi kita berserah kepada Allah apabila mendengar sesuatu atau melihat sesuatu, merasa sesuatu, langsung kita kepada Allah dan memohon mengharap kepada Allah. Jangan kita mendatangi lawan manusia. Walaupun manusia itu misalnya ditugaskan gasan nang itu, kita buka ke Tuhan, jangan buka lawan manusia. Memang kayak itu cara-caranya. Memohon kepada Allah supaya saudara seagama, saudara seiman diangkat Allah dari musibah itu tadi. Jadi kada kawa kita bertutup telinga, kada kawa bertutup mata. Apabila mendengar, melihat, lalu ada tugas kewajiban menolong dan membantu masing-masing. Ada yang menolong lawan awak, ada yang menolong dengan doa, ada yang menolong dengan harta. Jadi pertama menghormat sesama Islam, haram menghinakan. Dua, kasih sayang, kada boleh menyariki. Tiga, memperkuat persatuan. Empat, apabila ada nang sakit nang lain umpat jua balasungkawa. Minimal mendoakan, membaca Yasin, sholat kamilah, doanya mengharap kepada Allah, bertawassul dengan Yasin, Fatihah dan salawat Nabi. Semoga Allah menyembuhkan beliau dari penyakit dan selamat. Apabila di hati kita kada memikirkan, kada kasih sayang sesama beriman, sesama Islam, timbul kada menggaduhi, nang garing kada didoakan, nang berduit kada menulungi ongkos cagar beobat, nang ada bisi pengetahuan pintangan obat-obatan kada mau datang memeriksa nang garing tadi. Nang berjualan obat kada mau memberi obat nang diperlukan, nang ditentukan oleh dokter. Padahal semuanya sama-sama beriman, sama-sama Islam. Apa hadis Nabi? Perhatikan. Man la yarhamin nas la yarhamuhullah. Riwayat Bukhari Muslim.
siapa aja orang beriman nang kada sayang kada kasih lawan sesama beriman, itulah orang nang sudah kada disayangi Tuhan lagi. Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq dari Rasulullah SAW, dari Allah Subhanahu wa ta'ala firman-Nya, in kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi, hai hamba-hambaku nang beriman, jika kamu benar-benar berkehendak akan kasih sayangku, maka hendaklah ikam menyayangi sesama beriman, sesama Islam. Itu pang tadi perinciannya. Kalau orang Islam, orang beriman itu kasusahan duit nang sugih mau uluri duit, lamun inya garing ada nang mendoakan, ada nang memberi duit gasan berobat, ada nang membawa bemotor ke rumah sakit, dokternya lakas datang memeriksa, kemudian lalu diberi resep, kemudian nang berjual obat ujung kada tapi banyak, asal ada sedikit ujungan. Jangan terlalu larang banar menjuali obat, pantang-pantang orang memerluakan, apalagi pantang-pantang obat kada ada di toko nang lain, saka handak inya maandak harga. Kalau ada nang atap mirisan, dipikirkan macam apa supaya kawainya menukar atap, jangan miris rumahnya. Lamun ada nang tak utang, macam apa supaya tak bayar utangnya. Nang mautangi mengorteng utangnya, nang sugih-sugih nang lain memberi zakat untuk inya menyelesaikan utangnya. Itu contoh. Jangan sampai baka panjangan sakit hati memikirkan utang kada tabayar. Nang dipitnah orang, macam apa caranya supaya nang dipitnah jangan menangis, nang memitnah supaya muntungnya mandak memitnah. Tukupiakan muntungnya, jangan lagi menyambat-nyambati, jangan lagi menyampaikan berita-berita nang bakal menjadi orang sakit hati. Itu sebahagian daripada perincian kasih sayang. Apabila kamu, kata Allah, menginginkan kasih sayangku, maka kasihilah hamba-hambaku nang beriman nang Islam. Kemudian kalau orang beriman, orang Islam itu zalim, maka kita wajib juga membantu. Macam apa membantu orang zalim? Rasulullah SAW bersabda, unsur akhaka zaliman aw madluman. Faqala rajulun ya Rasulullah, ansurhu idza kana madluman. Ara'aita in kana zaliman kaifa ansuruhu? Qala tahjuzuhu
aw tamna'uhu minadh-dhulmi fa inna dzalika nasruhu, rawahul Bukhari. Ujar Nabi SAW, bantu olehmu saudara seagama, baik inaman zalim atau kena zalim. Maka seorang laki-laki dari sahabat berkata, ya Rasulullah, ulun menulung apabila orang beriman kena zalim, rasa nyaman aja. Tapi caranya menulung orang beriman nang salah macam apa? Orang salah macam apa cara menolong, sedangkan pian menyuruh tolongi juga. Nabi menyatakan caranya menolong orang nang salah yaitu ikam tegah inya itu dari perbuatan salahnya. Nah, mencegah perbuatan salah saudara harus kita merasa orang ini dang sana. Apabila dirasa orang ini orang halat, kita mencegahnya dengan kekerasan. Karena timbul amarah atau emosi. Jadi ingatakan, nang salah ini dang sanak aku. Apabila sudah merasa badang sanak, cara menagurnya mesti dengan lamah lembut. Ini kebanyakan kita ini menagurnya itu lantaran kada ingat badang sanak, merasa orang halat, lalu dengan menceleng mata, kasar pander, hati marah, sampai ada macam-macam ancaman-ancaman. Kadang-kadang main tangan, main batis. Itu sudah tersalah. Walaupun caranya nahi mungkar, tapi jalannya salah. Itu kada kayak itu orang berbuat lawan dang sanak. Coli hilang sudah di hatinya merasa badang sanak. Hanya dianggapnya orang itu adalah makanannya, seperti kambing lawan singa. Dianggapnya kambing kadadang sanakinya, lalu dimakannya. Artinya orang nang salah-salah jadi makanan bagi orang yang lain. Padahal jangan nidang sanak kita juga salah inya, lalu cara menangati inya jangan berbuat kesalahan lagi, ada dengan lamah lembut dan dasarnya kasih sayang. Lawan anak aja tah, lamun kita kada merasa ini anak, kita itu langsung menempeleng lawan anak itu, cara menagurnya tempeleng. Tapi lamun kita merasa ini anakku, kada kawa dengan tempeleng, diangkat anak itu ditium, sini umpat lawan abah, nah ila kasina bahambin lawan abah, nah mentoh jadi ampih kan anaknya itu bebol-bolan lawan kawannya di belakang rumah. Lamun kita merasa ini anakku, tapi lamun sudah merasa nang ini bangsat, datang ke anak situ langsung tang cap 5. Nah, ringkas kata, apabila sudah hilang sifat Rahman dan Rahim di hati kita, lawan siapa aja pun, lawan apa aja pun, tidak ada lagi selain dari